Саха дьоно оҕолоро буоларбыт быһыытынан ити иитии үлэбитигэр биһиэхэ аан бэйэбит дойдубутун культуратын тарҕатарга, бэйэбит культурабытынан киэн туттарга оҕолорбутугар оннук иитии үлэлэнэн кэллэ. Гимны үөрэтээрибит, гимны оҕолор иһиттиннэр, үөрэттиннэр диэммит линейкабытын потоктарынан кыра-кыратык кылаастары араараммыт линейка линейкабытын быйыл быспакка кэллибит. Доргуччу понедельник аайы 12 чаастан кылаас барыта мунньустан биһиги бу Россиябыт гимнын, Саха сирин гимнын уонна бэйэбит лицейбит эмиэ гимнаах, онтукпутун толороммут линейкабытын уонна нэдиэлэтээҕи үлэбитин, үөрэхпитин оннук саҕалыыбыт. Биһи патриотическай үлэ туһунан оҕолор күүстээх болҕомтону уурабыт. Ол курдук нэһилиэкпит аҕа саастаах дьонноругар сылын ахсын көмөлөһөбүт, бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит, субуотунньук тэрийэбит. Биһи оскуолабытыгар «Юный патриот» диэн үлэ чинчийэр үлэ ыытыллар. Ол үлэҕэ биһи сылы быһа бэлэмнэбит, бэлэмнэнэн баран музейбытыгар туттарабыт. Оннук курдук биһиэхэ былырыыҥҥыттан директорский квиз диэн баар буолбута. Онно усталлар, оҕолор бары хамаанда туруораннар киирсэбит. Былырыыҥҥы темабыт Илья Егорович Винокуров туһунан этэ. Онтон бу сылга Максим Кирович Аммосов туһунан буолбута.